Korpe ke u whakamarumaro kāti ki ai.
O le veke whakamaru e tala whakatapu kakato e whanua pe mo e lotu e ata pe mua pe mo e sewa aniti ai o tua. Pe mo e tangata ke lava atu hatau ki puluwawe a honi mau ke i fia o pe heni ka koe kumpe atau ki whainga marie ke whakahoko aha atau susu fluti. Lere whakataka peta ususu mo ngahi seni mai e o ngahi whakakaukau ke awatu he tau polo kalama. Koe e ahoni ko tomu a whamalo peke o tua pe au whawhetai peko e uhi koe anga e o tua whawhainga maari e aneu lawa e tau ki polo kalama neo na e lawa tō mui ka koe toki a hake peia e o ngosia e alu koe hake peko o ngosia aneu ka lava peta polo kalama whalau maari e lava mo ki whatongi e ahoni maturi mai ki hen lava pe tau ki puluwawe dai ke maa mo mere mo family ka koe una ofa family pe na tolo ka uhi foka e no pe ka uhi foka pa ia moa mo tolo mo me family mo family pea koe fia fini mo iloi pe ku lahi pe hono ngahi me pe lahi pe mo no ngahi tala noa pe nei ia kai mla ke uno fo o teu e polo kalama matoki au mai pen ka kuloto pe ke ua tuange ahon tuange ahon pea pe ngahi i siu fai ke tau ngahi tala noa fata tau pe mo me pe o aho ki mua koe ke tau wau ki ai ko loto pe ke si kakai na e kore mai si anau PFT ke kau atu pa kai lava tau malanga e sapate ka loto pe ke si o atatau popo a tala monu ke si kakai koko nau PFT he mahatai me mai koe ni koe blog PFT ko fale siu vea a te auloa ta ono mo fulu matolo fale siu vea a te auloa ta ono mo fulu matolo fale siu ma o falahi atu me aku atu e popo a kalamonu koe uhi koe tau ki ai o tua fai ma mo ui a usi ai ta ulahi koe no ta ono mo fulu matolo pe a koe tau lotu e mo e whakaamu ki hanga he o tua o tau hi koe malu i pe tataki koe i he hala o tau pe mo e ma oni koe uhi koe hala whanonga ko ke whanonga ia o whakalau mai e ulaki ngu pe o tala i ko tau tau motua i he ahoni tau fitu mo fulu ka ko ke whakalau koe pe ko hamata oni mai ka koe ke te aha no whanonga ia i koe tau mo ui mo ni ahono rea koe mo ui o whono no ka ulolo ano hala ke whanonga i pe ka mau be ke tau whanonga mo si hova e fotu ai uho o mo ui fuoloa ko a pasia ke tamai mo fa te tau ta ilo be no ala fononga a ko tau lotu mo fa am ke tau ko si ho malu ko si ho ai hala fononga be ke he ko be ne fola ko tu hulu ya ko va ko mama ki hala ke malama mai be no nau me fa ya ke tak hala fononga o ke fa ho ya bye. Kono koe ono wā ko mere whare ki he whehi pongi whetua. Mere whare ki he whehi pongi whetua. Tau wautaha ki Amerika. Koe whae koe ni, ko wau koe nguhono waeni. Koe whaamu koe kore mai e ni taha, tau kau me pa me no sila ki si whamana tu atu. Tōm ke hoko e au sāpate, ka koe uhi koe ahoni, tō mau e whaiwa maari, tō whai tau polo kalama. E whare ki he whehi pongi a whetu aho e mere, ko mau puke whainga maari e koe ni atu e mau pupa kalamonu ma au. I he tau ia e o tua, whakahoko ma au pe mo ki whamiri.
ho hako, whanau, whamokopuna. Pe koe tau lote mo whaka mo whakatoa la aku ke whai, e ke iunga pe, ai whalala ke Sihova, ma tene ke ome ngahi aho, koe hui ke lau kolongo, lau tāpu aki, koe hui ko ke aku tunga e siare, ahi whua ke tok ai koloa, koe hui ko whanau, ho whanau, na moe pehe ke ho hako, ke whai tāpu e ki na koe, mere whare ki he whehi pongi, whetu ai hoko sia tau wala mo fulu mata. Whakausi, ko whai watang noa, tau fitu, tau sikoni hoko na tau fitu, whai watang noa, oku wate lot moe huu ke hanga na tua na tako a wha ere i, ko hi koe hala, oku ke whaua, koe hala lolo a whau, ko he lotonga, koe taimi o te tāna ki mea, he moui koe ni he mea o te si o ki ai, mea o te whanongo ki ai, mea koe lotu e moe whakaamu ke hoko atu po ako, he mea o ke sio ai api, mea o ke sio ai he ako, mea o ke sio ai he lotu, tāna ki a ki ho, tāna ki anga mea, koe uhi ke hoko, ai kaha u, ke whakatoka, ia te koe, ai hala whanonga, ai whamiri, pe whalala ka koe sias, e behi e whanua. O te whamonu ia koe a mea te amo meri, pe heke ki whanau, mo ki mautolu koto a pe, au kau whatae au ni, tala monu ia te koe, whaiwa tangnoa, o si a tau fitu. Sai, ngahi, popaki tala monu ia, wai kia tau whanongo nongo a tau tolu he ahoni, o hiko tau whenga peha mea ke lawa ha tau pulu mawe, ma tau kata, ha tau toki hoko atu a pungi poki. Koe, lotonga koe ni e ku taa koe whasi, li mai ki fui whakatokanga e ua. Whakatokanga ua ki, koe laita koe ni tu e kau whiri tonga tapu fitu, tu a sengstar, na naore sisita, tu a mrea manaki, tu bea mo Fred Faucia, tu e kau whewhine, mo e kau tangata, o kunau taovala, tu penu, kie, koe hui koe naore sita, koe tonga ki nau tolu, ke nau whakafofunga i e wahenga ka kai tonga, ke he whare ere a tonga. Pea kutu rewa whi toko taha o nau tawha aki, katoa, nau te unga whakatonga, he koe tonga ki nau tolu. Pea kutu rewa me toko taha e ku kau he kempeini e koe patoa e komiti, a piveni, o kufoi. Kalau se loa, sote kulukula, mono fo i vesla uri. Lai tāko e ni lo tonga pe koe lere tau whasi mono aki. Aho ere sisita. Te unga whakatonga katoa, he koe kau tonga pe ki nau tolu, o nau o whafungai wahe whanua pe i tonga, nau kempeini ke nau whafungai wahe whanua i tonga. Ke nau huki he wharerea o tonga, o ia e whainga maarie ke nau kau he kapneti a tonga, ke whakarere whanua ko tonga. Kai tuu hake ai pālangi ai, i tawha aki. Ko no ingoa ko piven piukara. Su whapalang, tais whapalang, soti whapalang pia mohono fui wesi. Ko eigi mo e ka inga. Me tai mua ko siwa ke ngahi tā koe ni, one and all is more. Tai mua ko siwa ke ngahi tā koe ni, koe meno ku hao ko ata mai. Meno ku hao ku ata mai. Koe o ku tala he ene whakafotunga ai fatu fonua fo ou. Koe whehui koe na mai he screeni, koe hahono mau. Koe hahono mau. Sai kau talata ere wano mau. Koe iloi koe rie founga koe ia, koe mea gui e mautolu koe ta e tokai, pia kai ke fie tonga lahi au pito, iloi tau teu, o ku talai, toko tako nang ne tamai oi pukan mau, o ku talai, ai e natula mo nau e tangata. Whadata again. Ka mautu ai koristonga, pia haulewa ki tamana mawako whatahi atere, o ku ke ako pe i atere, o tui ai hate unga sante luke mawo moe ke ako i atere. Na mange ka upe ku hao no mau e ni te unga sante luange ki atere. Tamai ake ka te aku hao no mau.
Koe uhi, koe ne tawa taina pēna ke tui te unga sa te luange, o huange o ako api te unga sa te lui a tere. Ulu aki koe ke ne tokai e api ako aluko ako ai. Ua koe ke ne pehatia koe hae lao e ako. Tolu koe ke ne, koe teu. Koe mea ia o kune hanga o tala ai tangata. Tala ai tangata. Koe ka pai whaha lotu. Ka tau te unga whakatonga i tonga. I loi ko muri nia ku accept ta polo tau te unga whakapalangi. He tau lotonga i he whonua. Tau i he whonua muri tau tau rata tau mixe tonga moe muri. He tau lotonga tau tu tau he whonua muri. Te unga whakatonga, te unga whakapalangi. Ok. Loi tau tonga. O ku kau ia he kusio aku ia he te apiu se ki ta hoto tonga e te unga whakapalangi e lo tui tonga. O ku tui mai he pālangi hono te unga whakapalangi ki he tau lotu whakatonga. Tui atu he tonga hono te unga whakatonga ki he lotu i tonga. O ku tui mai peia he siaina hono kimono whakasiaina. He siapani hono kimono whakasiapani. O ku tui sari mai pe ai intiaia hono te unga whakaintia ki he lotu whakatonga. O ku iai pe te unga o e whonua pe koe taha ia mea o ku tauhanga ha. Whakaha ati hoto nau. Tuku e ai e fo i whakakau. Ia koe ia pe koe haha no kovi. Tuku ia. Ai e tonga ke tonga. He koe wahe whonua i tonga u whiri mei ai. Ke hu ke wharerea o tonga. Pea kui ai e whainga maari ai ke whiri he wharerea o tonga ke hoko koe ha. Koe pare e mia o tonga. Moe minista e preang o tonga. Tuku i tala mai ia, pe koe haho no kovi. Koe tala mai koe, o hanga he kama koe ni o ai mai e ne mo ui he tainimi ko ia kune whai e whatu whonua whou. O hanga he ne teu, whakamo veu o tala mai e whai ngā whatu whonua te ne whau. Koe mentare tiko kune ngāwe aki, koe whai ngā whatu whonua ia te ne whai. Tene laku e tau umea koe o kutalai ho tau tonga. O wha mai. I loi, e tau hua tu koe whe pālangi. Pau te aru hen ke kau pālangi pe au. Uri au pau alatu au ki ai. Eke maha pālanga te au. Who are you? I'm an Englishman. Dura. Tēnā pēmena. Ko ia e kau patoa. Ai ke kehe ho o tau ataina. Me he tae tokai. Moe ai noa ia. Moe ai tuu tau. Moe whakawhepaki. He kau patoa. Kutanga ne ia pe au ia ksoki. Ko mea peko whiwhia e koe ke influence e. O si ilo pe sa stohiwa. E parang kai mumu. E ka koe parang me feko lo i Britania ko hako mea. Kolo ko i Britania ko pangai motu. Sai. Wei hake lai tā koe tuke tā whaaki. Ka tau, ai tau toi mo mea mōni koe ni. Sai. Matonga koe e ku tā e whasi. O ku asi mai rewa mo ki me setse tā. Kore mai ka au ki rea nge. I he tala noa whekau aki moe tuku hau o ku tala noa ki ai a siao sipo iwa. Koe mea bine ko whaamu ke mahino ke sa sipo iwa. Koe tuunga tuku hau ku tau wau ki ai he ahoni. Koe tuunga ku whainga tā ia e masiwa he tuku hau e patoa mo whanongo mai. Koe tuunga koe kua ukai tau tuku hau e ahoni, moe tuunga whainga ta ia kakai he tuku hau e ahoni, na e whakotu uia he taimi o akirisi. Na koe whai mōni koe ni, he kai ke toi lawa hata hai au wei. Koe tuku hau koe ni koe tuku hau e ua ku mata a i he taimi o akirisi. Tuku hau ulu aki, tuku hau koe ni koe hono, tuku hau i ai kakai koe ni koe he mea. O ku nau whea koe ni he vea hala. Moe whea koe he whea. Koe tuku hau ia na e whakotu he taimi o akirisi.
lau ngai si kakai na nau fea koe hewe, koe ngotu hau ia e ua. Koe tuku hau hono ua he taimi o akirisi koe revi. Koe revi. No tonga whenga kakai murini, ke ria te sirini ki tonga, ia, he nau ofa atu ke langa aki ho tau ekonomika, to e hirifaki mai mo e revi ai, i he tuku hau ko ia. Na e tau mu a revi ko ia, ke tokoni ke spoti ko e Pasifiki. Pea ade spot ki he spoti, pe tau fia he akirisi ai spoti, ka e whaiteri haia ki he sirini. Tau fe sipoti ka kai ke tau fe tuku hau revi. Ko e mo tuku hau ia e ua, si aspo hiwa, o kei safai ka kai. Ai ka kai koe e ahoni. Ko e uhi, ko e pehe, ko e funga te mutana paangai. Ko e mo tuku hau ia e ua. Ki whakaton wat, o kai koe palopare mai pure anga koe ni. Ko e pure anga ni, a pure anga koe o akirisi, ko e pure anga ni a lahia e launga. Ai si o ato e ke tuku hau heha. Ate kastomu e ke holoe. Ai tuku hau e sikau whakamaa ke ti. Pia mo sikau whea. Pia mo to e nono o mo e mauri siri net ki muri. Tokua. Na e fia e kakai nofo muri. He o mai e mea. Ai tuku hau ko ia. Ai levi. Ko hui ko e. Sio ke ngai mene fia kakai muri. E ria pe paanga pa mo to e hiri mai mo e levi o to o mea e mea. Mene fia kakai muri. Ko hui e lava si poti tonga. Pea mawai ha au facility si poti tonga. Siona me lava ha fare kakau. Ako kakau e tau whanau. Me fu stadium me fo o ke whai e koe si poti. O spahauga international e wakapulu. To e whakareri e intoa. Lava mo e ngā spoti ke. Ka pau nare si poti. Koe langa ko ia. E supply ka atoa e kau langa i tonga. Mawata fo i maa e kakai ko ia. Fo i taingo e rere si poti. Nai tala noa a taki a neu, ki he nau whanonga hake ni tānoa ke sipoti, nai mao e tahiwa miliona. Koe, nai toki tukuange e haa moa e nau release wha mui muina, nau expect ke mao ha nau whanoa miliona. Nau tau mua ki he ua noa miliona. Mao e nau whanoa miliona. Pea nau to expect e to iai pe nima he whakamaa opo. He osi kwa isi poti. Tō e whakamore osi, mao e nau tu whanoa miliona, pana nau te expect pe te anima miliona e te mao mai on top of it. He osi isi poti koe a hamoa. Koe release ana e mai he financial report koe a hamoa he tau koe na osi isi poti. Ka koe mea ena e mei mao e i tonga he taimi koe ia. Mao e ngawe e kaulanga, he langa u facility. Mau mo ngawe e kakai he taimi na e whaia e si poti tonga. Ko mea na fia e kakai koe ni ko he risiri ni ki tonga ke to o e revi. Ko e uhi ke ha, ke lava e si poti. Pea na osi step up, pea mo e whanau tonga i murini, si poti murini. E nau fia ke o ato whakafofonga i a tonga. He na nofu na tolo tala mai koe ola koe na mau koe he si poti ha mua koe ola whakaofa ia. Ko talaka mou tolu. Ka pauna e whai e sipoti tonga. E to e keheange ola ko ia. He e loto e tonga ko toa peu iloa si sipoti ma. Mana o si hiki ni mamai kau tama basketball fa Amerika. Tena mau whawhawunga tonga basketball fa Amerika. Team basketball fa Amerika tonga. Na si hiki ni ma te tamai ke iloa he ngā himala e o sipoti mu mamani. E na wala te sipoti Pasifiki. Ko mea na e pou lahi atu ai mau tolu mei murini. Pea kai ke maulau he to e revi e mauri sirini ki tonga. Pea koe amena e oko. Pea taofi e si poti kai kei to o pe revia. Taofi e si poti kai kei to o pe revia. Koe me ko ku taulau ki ai. Pea au mai ka sirini e revi ko hange ko ki he maholo. Madui nei tō wholofola koe tu i he whakaama koe wharearea. Koe tō tau e taha pe ia mo e konga he tau goosi. He tau ni. Tō tau pe e taha mo e konga pure anga koe ni. Ko nei rea e tu i, o ku te kai ki anga haripoti anga hipotu ngāwe. Ai tau koe ni maki mua e patoa. Koe
o lau ke ne tau wholofola koe ne tā pune whalearea. Na ne os mahino ai na as ave kia ripoti, o ne mea pena e mahino koe te kai ke māwangi, ko e ripoti, o e ngāhi sirini na e ave ke ha, private sector. Ko mea pena te kai ke māu, i he ripoti koe, i he tau wholofola koe ne whai e vai a tā puni. Mahino mai ko os ave report whakapotu ngā ue, ai mea koe na e kai ke ave he tau e ni mana e mini, pare e mia i koa a Kristi. Ko mea gogo ku tau talanoa ki ai kakai ko mai ke whatu whanua o urua ki ia mo e kakai o loi mai koe pureanga koe ni o ku na uhinga ai tex ni kai loi mo tanoa ke sipoti koe palo pare ma kautata te fitoi palo pare ma sipoti o koe ko hame aia ko kingdom pe ko government easy uia koe whei apea a kirisi ia haiwan Fred Severe it's a pesi no vendetta apea a kirisi mo Fred Severe kai ga pesi hoko e ne palo parema na whakafo itui a koe palo parema ku whakaori o ne whakaori pēni ko ia pēna e palo parema ki a Fred Severe whei a Fred Severe na kai ke whei a ma Fred Severe ka a kirisi whei a pēna Fred Severe ko no hingaen na kai toki tu umaria Fred Severe ia Peto i he taina e hoko a pureanga pe hoko a paremia. Na e tu maari e pea Fred Severe ia ki mua. Pea toki hoko mai o paremia. Na e tu maari e pea Fred Severe ki mua. Lo tonga lere business pea se Fred Severe ki mua. Lere pe ngā ue a Fred Severe ki mua. Lere kautahina Fred Severe. Kono kehe ia kakai. Na nau tu maari e pea na toki mua pa nau toko mai ke pureanga. Na mai pe na toko seanga sio e paanga. O kehe mo e kau paremia, na kai ke tu maria ki mua pe hau e pureanga, pe tata pa mai ko ripoti ko e Forbes, e whakahoko tu maria i tahai tonga, na whika ula ki pe tu i o tonga pa whika ua a Grispo hiwa. Whakahoko e Forbes. Mo kume Forbes ko ia, ripoti ua tahavalu maa. Tu maria tahai tonga ko e tu i, pe hau hake ai a Grispo. I lalo hiwa a se Fred Severe. Kau mea, na taimena e ori tahai. Ai kai la koe kau patoa. Koe atu ngai e whakapoto a Grisi. Koe tānak mō kumi mai ngai komen koe ia. Talu e ne huo whare area mo i tānak pa koe mea tu maari e lape ai. O whika ua i tonga tu maari e tā. Tānoa koe nigo e tānoa mōnia. I kai. He kei ke tuku a kirisia, ko hiko ne mā lolo. Ko tau tānoa tau toluia ki a kirisi, ko e uhi, ko e paloparema he ahoni, ko e taki mai he fo i mōtolo ko e a kirisi. He kei ke tuku a kirisi, he ko e viso nene a kirisi, tau longoa ai, ko e lao e ono ene a kirisi. He kei tau tuku e nato a kirisi. Ko hi he kukalanga ma upe patoa, ko e helo. Ko hame upuake hingoa a kirisi he helo, ka kei ke talahake ene tōlalo. Tuku e kai mua ia ko ia. Tuku e kai mua ia ko ia. Ke tohi o ko e helo, ka ai ko ene tōnou. Ko mea ko tātua ke mō kume historia ke mō oni. Mea katoko ko tātua ko ni he tainimi ko mea mō oni. Ka ue kai la patoa hono fupenao laka haloa ki kolo e mūtolu patoa. Pea maure hatu mātolu hene tōonga whaipa mutamai moto ke tuku e ko mālolo ia. Koe tau tuku peni hono hingoa he, hange koe tau tuku hingoa setane, koe ke tau mei anga halaka koe tau here a setane. Kai ke tau mei o hake o palaku he ahone whonua, mo tae whakaapa e ahone he whonua koe ha. Koe tamako ia. Ka ua te mo ifo ia hono tala, io koe hikla ia tō ngā a Grisi. Sai, nai mo ki mea taha ko whelave ki ai. Ai komeni a failo, state is a failo tau. Koe kau nima penya a Grisi na nau. Kau tambea. Whanonga kau lau atu e. Ai komeni koe ni a failo. Pe wharea. Ko a Kirispo hiwa. Ko tohi ona hono hingoa. Tohi ona hingoa. O hoko hake.
ki he uluaki whātu po uluaki. Pe e whailo, ko agrisi, ko e helo hoko hake ia katu po uluaki. So ke mea koko mou sa ia ai. Ke tala noa ia agrisi ko e helo. Pa koe taim koe tala atu ai koe ene kelo, atu koe ene kelo ana, pa mou tamai moto ke tuku noa ia agrisi ko malolo ia. Mo se ke maarie. Kau ene kau paipa he te mo he taimi koe, koe kau whaia koe ni a denisi, koe kau tangata ene a agrisi. Kau tangata fika ene. Kau tangata na futa. Koe ni utala mai, ko to'o hakea a agrisi, ko tupo uluaki pe a agrisi lewa. He koe uhi whano ke ne uhinga, koe so ke ne foi uhinga ene. He na ane lava o ririwa e whonua o te mokalaki. He na ane lava o ririwa e whonua o te mokalati. Sai, kau ki usu atu ai lewa he foi tala noa koe, koe na ne ririwa e whonua te mokalati. Hanga e akirisi o whaka ikai, o kai ko ia na ane kamata ai muumeni o te mokalati. Ko hai, whekau he e wholofola tu pou wha kia hai. Kia langawariku, whau mai na ko taimi ke ririu e te moka ke ririu a tonga e whaunga whaka te mokalati mo involve kakai. Tu pou wha. Whailo, koe mea kehe ho toke tā whika au. Kai ke uhinga ia ke ri mai pe koe pe ngata ai tānoa. Ikai, loi au pito helo ia ko ia. Koe helo ku pe hen. O kurea e ngutu pea aluhake o foko ke mea koe ke ne fatu pea ai e fu i mea ko ia ke hoko. Ai ke hoko. E anga whewhe ke talamai koe helo. Lolotonga koe taimi palakuta haia e whonua taimina e pare mia. Tuku e ai mea ko ia whailo mo e loi. Taimi longo ata haia e whonua. Taimi ane tutu anu kalofa. Taimi tohi tangi. Taimi laka hawhahaha. Ko hai ia. Ko mou helo loi. Mea kui koe loi. Loi pongi pongi. Tangata loi lahi mo ua tu o lahi. So e whi lau ea whailo. Ko hi koe na ne ririwa tonga te mokalati. Koe te mokalati na e toksina ngalo e ne awhio ki haririu te toki ririu. Koe ne mumen na e whai o ku kei pure pe ai whina ngalo o e ne awhio ke whai pe tok whai. Tatau moi moi. Mumen koe no mau whai, mau talanoa, mau tau. Foki ki he o tua, tuku whanua i po wono ke ahano ah malolo. Hamena e hoko, whina ngalo ki ai, atu po wha, whamoni huafa, ki he pio na e hu he wharea rea, o tala mua aki koni stuto ne, pe hoko koe lao he lao e whanua, e ah malolo e tuku whanua, sai. Ko haina ne whai ngau e koia. Ko au koe koe voice te, mau mumeni koe voice, koe koa mau tolo koe helo. Koe helo, koe helo ai tama koe o whina ngalo, pea hoko e mea koe ia o mooni, o koe tama kai la. Koe tama kai la. Koe tama koe o kune whakamooni koe pa effectivi ha mea. Koe helo ia. He guiai e fo i mea koe ni, ai possibility ke hoko, mo e possibility ke ikai ke hoko. Koe tama whakamooni koe helo ia. Koe re obe o ku kalanga he toa wha. Koe re obe o kalanga he toa wha. Ko hae helo, kai ko San Baptaiso. Ko sisu e helo. Koe re o, ko San Baptaiso, koe re obe o kalanga. He koe kia ha mawhaia San Baptaiso ki ha. Neo ngoi talanga sisu, o ku maalunga nga San Baptaiso ia, i hato e taha ko whanau i ha whewhine i mamani. Ka koe maulalo taha e preanga langi, ke i maalunga bea San Baptaiso. Tangi sisu. Ko akirisi ia, ko fo San Baptaiso ia a setane. San Baptaiso a setane.
ku mau e tau nofo whaka family, whaka sosiare, mau e tau nofo siasi. Hene mea kou whai. Ha ua whengai ke ha, whengai ke whaka auha o tau anga whaka whonua, whaka auha e tau mea whaka tonga. Whaka auha e tau whai ka wei kou la. Sai, koe ne fui ariaki e ta whailo. Sai kau tu eria me fui ariaki o noua ka whailo. Whairi tōu, whairi ane tā whailo. Koe pureanga whakatui ko i kaito e manakoa i mamani talu mei hono whakotuu mai mei karisi ai te mokalati pia kua ngā unurewa a mamani ki he whakakau fo ou ko ia. Sai tau ngata ai. Ne ongo ko tō lahe kurea he mea koe ni, ka ko whabau ko teu tau rea ai. Nai unua karisi ki he te mokalati. Aine na utala atu ko te mokalati nai whanau i mei karisi. Whanau i mei karisi koe ha, koe wheila ho nau ngahi o tua tamapua. Wheila ho nau tamapua. O whanau ia e whirea koe politiki mo te mokalati. Politiki mo te mokalati. O ku mo one lau a mere nai te tau moe wholau. Toke tā, mere nai tau moe wholau. Koe palo pare ma tonga, o koe ke mahino i kakaia koe hakoa te mokalati. What is democracy? Kau ka lue mi ha tafu. O a umai tau pe fui kolo e tolu ha tafu ka noku polu a hau. O eke ke kau vouti koe a. Koe ha te mokalati. Kau tapa, pe koe kau patoa pe koe ia koe kui ai. Koe ha ho uhinga e fui rea te mokalati. He koe kia hano fui rea whakatonga. Koe watu me fui rea whakapalangi koe te mokalati. O ririu whakatonga, pia ulue mi ha tafu ki a hau, o eke ke patoa ko toa pe, kai tuku mua ke uhiki tepi e nau tari, ke eke anga nau tolu, pe ko hai uhinga fo irea te mokalati. Ko whakapapau atu ka mou tolu. Hei kai ke ova he pesete ni manoa, he pesete fitu noa, e kakai te nau tilo e uhinga rea koe te mokalati. He ui kai ke apau kai ke mahino ka nau tolu e fo irea whakapalangi koe democracy, e mahino fefe ka na tolu hono tonga naisi e fuirea ke te mokalati ki te mokalati. O kui kai kia tau fuirea whakatonga ko te mokalati. Ka tau ka eke ka na tolu hea huinga fuirea politiki ke kau patoa. Pe ea o pe se te fitu noa te nau tala mai kume. Pe ni manoa pe te nau ilo ko hea huinga fuirea politiki. Ko huinga e pehe koe mere nai te tau moe folau. Ko e palo pare mata o te mokalati i tonga. Oku ikai, oku ikai. O niu tōu ai a ilo katoa he mokolo ia e te mokalati. Te kuapa te mōke e rekoti tonga, he rekoti koe, o niu tōu a koe kolo lahi taha ia e, a matai tohi o whakatatau ke tō lahi kolo. O tō lahi koe kai koe whakapure a ngā whakatatau ke tō lahi kolo. Koe kolo poto taha ia mi hakea niu tōu a te mōkao. Koe mea koe nai huinga kia mene nai tau moe wholau. Toke tā mene nai tau moe wholau. Koe palo parema o tonga he wikai ke mahino ki he tonga aia. Koe kakai koe hako e unga fuirea te mokalati. He wikai ke hatau fuirea whakatonga ki ai. Pea ka tau ka eke. Koe ilo e mahino koe ki he kakai e te mokalati. Koe fo mea pe koku whao e akirisi ki he uto koe kakai koe te mokalati e whakakau e kakai. Koe te mokalati to kua koe fo i lao e ono. I kai koe te mokalati e fo i lao e ono. Koe te mokalati e vi sone. Koe whakapapau atu ukai koe uhinga e te mokalati e vi sone. Koe talatu ka motol koe te mokalati pia mo politiki mo mea koe whakakaukau e patoa koe visone mo kare lao e ono koe te uhinga e koe te mokalati. Hala au pito. O tau palo pare mai a i tonga. O tau palo pare mai a i tonga. Koe kai ke mahino ka tau tolu. Koe hakoa e te mokalati. Koe hakoa e politiki. Sio kuhanga hene e whailo tala mai. Whakahistoria. Hanga e koe mea hake te mokalati. Pia more rewa i whakakai. Pia ne o mono mai e fwoi mea koe ni flancé.
mono mai mo historia koe sa ko Lucia. Pero ska pa ne tala mai le vai ko Britania na ke puke pe Britania. Ko hame ko ke na lava to tu o Britania. He ku realize he kakai a Britania he ahon he ko nga mama ko ni ai mahu inga ho nau tui. Yo le ngai fonua ke he na tui. O sila he ngai fonua una fam na do kana te foki bege nau tui una ki sa ia be na do tui. I he palaku ko wa ge te mokalati he ahoni e tau atai me te mokalati. Ai mari e tangata mo e tangata whakangofua ke mari tangata mo e tangata. Fonua taha i Europe na asi mai ai ko whakata he lao ke mari petu fe vine mo e tunga ane. Ko te mokalati. Human right. Ko te mokalati. Ko hui he ko hui ka te mokalati. Ko puranga kakai mai kakai he kakai ko te mokalati. Kakai. To o tua koe ka kaunga ai o tua he te mokalati. He koe whanua ta e tui o tua na e whanau ia te mokalati. Pea koe mea utau wahuahu whakamolare ai mo palopare ma whakamolare ai ngai whanua te mokalati. New Zealand, Australia, Amerika. Eio. Koe ngahi dictatorship he ahoni. Koe hau me he whanua na e te mokalati. Tau palo pare mai ani ngai fonua te mokalati o gure ko ti ai me ko maria he ka tama ko no te mokalati o ku te mokalati pe ka tau hi fonga whakatonga pe mo whakakaristiane whanau o fe paki ai ko te mokalati mo ko po karistiane ha me ko ke tau ai ke o mai karistiane ke fao ai unganga karistiane he politikare. He koe hai unganga karistiane. Ai ni mamaa. Ai anga ma oni. Ai ikai e whakai nui nupia pe he aho ki he aho. Ai ikai whea waki. Koe ngahi unganga maa ia whe mau ke mau he tangata. Oua. Politikare. He koe politiki koe hai unga politiki. Kau ka eka atu he patoa. Kau ka eka ka motolu patoa. Ke talamai he ni koe hai unga politics. Koe ke ilo ko hai unga politiki. Kau ka eke ka asiata. Ko hai unga politiki. Ka ke ilo asiata e unga politiki. Kau ka eke ka tirila. Ke ne tamai ko hai unga politiki. Ka ke ilo tirila ko hai unga politiki. Kau ka eke ka mafi. Ko hai ki kau hai ko ande ni mei whekoan. Kaloni hea. Timote kaloni hea koe ni mei ken pela. Kau ka ekan keke ne define mai ko ha winga politiki ke ilo e ko te mote kaloni hea. Mo tama ko ni sene na behera e ripati mai. Ake na to ha winga feira politiki. Ko foi ma be ko politiki to ko ta no politiki. Ko ha ta no politiki. Te ke ilo ve ta no politiki. Ka pa ko ke ilo uhinga feira politiki. Ko uhinga politiki ko e loto hakakai toko lahi ke abe ha mawhai ke pakataha mawhai ke pure ki nau tolu. Ko e politiki. Ko e loto e toko lahi ke whakamawhai hata. Pa koe mea koe e hoko. E loi e koe tama koe abe ke mawhai. Koe kalasia koe unaulahi taha e loi. Koe mea whauhina e politiki koe kakai loi taha. Ke puke a ke ifo e kakai ke ne mawe ifo kui kia. Ke obe mawhai ki ai. Koe mea kou pehea koe kau politiki koe kakai loi lahi tahe e mamani. He koe nau whatongia koe wheinga i ke ifo ngō fua ki he toko lahi. Ke ne mau e nau ifo ki ai. Ke oange mawhai ki ai. Ke ne hangaha o whakarere ai toko lahi. Ko hinga e politiki. Koe loto e toko lahi. Ki hasino e taha. Pe ko hakulupu. Ke nau hanga whakarere pe pure i mai nau tolu mea. Ko inga e politiki. E ko tatu kapa e eke atu he kau fie potolo koni. Ki kau tok pe ki koe kau patoa pe kuna wilo ko hae ingu hira nga lea politiki. Ko e na wilo toko hae politiki. Whakaofo-ofa. Seo kau talate mea koe ni. Ukai kakaya unau whakaofo-ofa ia pena te democracy.
Ka koe ke nausio nau toluia ke fui totonu ko e tangata e alu pea ko e totonu whakatemo kalati ko e tangata e alu pea pure tokolahi ke ame aku kovi pe te nau pure e nau tolu he nau tokolahi nau toluia ko e palpare mai temo kalati ai pure tokolahi he ui kai ke pure moonia ko ke pure moonia o ku pure tokolahi ko palo pare mai o te mokalati. Pea koe pe hei kai pe ke utu ia uia ki whakakau kau e te mokalati. Me tu ia le whakakau te mokalati. Koe ui he e whepaki mau pe te mokalati mo mea whakalau maari e. E ko mea whakalau maari e o kui kai pe malawa ia mea whakalau maari e ke pure loi a taimi. O ku malawa e te mokalati ia o pure loi kanau katokolah. Pule loi ka nau katokola. Koe mea koe koe tu ia whaka ofa te mukalati. Koe hui koe totonu e tangata, te nau lava na tō tokola, pe lava loi o tokola, gange koe malanga koe Palestine koe Wesleyana. Te vina halea. O koe ke uhinga kai ke tui hataha ia ke mooni, pe alo ia e mooni he kai ke tui hataha ke mooni. Pe koe ke uhinga tui kotoa e kakaia ke foi loi, pe e ririwa e foi loi o mooni he tui katoa ke e kakaia mamani. I kae. E ke iloi pe foi loi ia, neongo e tui kotoa ke e kakaia mamani. Pe ke i mooni pe mooni ia, neongo e kai tui hataha ke foi mooni, e ke i mooni pe foi mooni ia, kai ke ririu ia. Koe mea koe kui kai pe ke utu ia iau ke te mokalati. He kono, koe uhinga no kai ke utu ia, mwe tahane uhinga kai ke utu ia ke te mokalati. O ku alu e kuonga ia ki he koviange. Alu kuonga ki he koviange. Pea e alu ai totonu ia e tangata ke tokolahi ange ai hori kovi ai tangata. Whamoni e. Tupulaki koe kei right. Koe nuku na wau na tō purei ai system mari e ngai whanua te mokalati. Ke mari tangata mo e tangata. Mari e fefine mo e fefine. Ko iko hea, ko tupulaki ho nau tokolahi. Pea pure tokolahi, kakai ke pure mooni. Palpare maia. Iyo, mahalo e saipea he ahon. Pea saipea bongpong. Ai te mokalati. Ka koe fui whakarea koe ku pehe, ke pure pe tokolahi, mo e totonu ai tangata, he koe te mokalati ia. O kai pe, he kai pe, koe iku anga te mokalati ia koe auha. Mo ne lau koe tangata poto, he rea whatata vai ta whawesta haua. Koe halak mata totonu he tangata. Iku anga ana koe auha. Kono ko ngapa no au. Kapau te toki pehe hata matu e ke teo kalati mo te mokalati. Teo kalati mo on fa autua. Te mokalati mo on fa tangata peia. Mo on fa tangata peia. Pea pure i pehe tangata ko ia involve ai o tua ia he te mokalati. Te mokalati o ku ko akensia e teo kalati. Pea ko mea koe ki tau tono e ke tau whai taki ai tau tolu tonga ki he ngai whanua te mokalati. Ai e tau tolu e tau mea pe a tau tolu. Ko hi he koe foundation o tonga foundation he ha. Family. Ka koe ko kulame. Urea be kau palangi hene mau feo hene lotu he. Koe mea e ku mate ai lotu he ngai whanua lalahi. Koe ha. Te mokalati. Koe ke koe lotu e ngai whanua te mokalati. Koe ngai whanua motua, e loi e pentekosi, ngai seswa pentekosi, e siau nau kau mo i kuonga. Kono whatata mo ni bona Amerika te mokalati. Koe whanua tu maare taha i mamani, koe whanua u te lea e tōlahi taha koe homeless. Tu maare ta, homeless lai tōlahi taha.
Ko fa fe ui leva. Ko fe leva ai demokrati. Tama ko demokrati e tu mari e tau e tako topi. Ai, kei mate pe fe kai ai hala i Amerika, New Zealand, Australia. Kei mate pe. Pau ko tau pe ko e demokrati whakatonga. Pe tonu leva, ko ui ko ya. E involve mau be o tua e te demokrati whakatonga. Ko pau pe ke mua e lotu whakaristea ne mo e o tua ia. Ka koe te demokrati whakatonga. E tamte i e ka tonu ai tangata. Ka tau foki ke to tonu whaka o tua ai tangata. To tonu pe ai tangata. Ka koe to tonu pe koe o whaka o tua. Mo ui. O koe koe to tonu whaiteriha ai tangata. Koe koe to tonu whaiteriha ai tangata. Egi tuke tau ki ta e polokalama koe a te vita maka pia mo toke ta wako whamega wako whanongo maa whairo i he fui mea koe ni lau ia no toke ta whika ko tangata eiki koe ko halapua koe toke ta moia ka uia he mala e koe ni ka tuke tau whanongo kai ta i mai lau a toke ta halapua. Whakaeke ke na te tamaka mo te tala noa ke te mokalati. O kalama ki e kawhini, ke hoko atu ho wahe ke ngahi kaweinga o ku wakai po kalama o ku whiunga ke whai ha tala noa ki ai ko uhi ko ilo ko ia ai kakai o e whonua. Ko e ahoni e whai ha wakai ki he ngahi pure ana te mokalati kadaki. Wahe mai ko e ha ai whai kehe o i te mokalati to e tā whakamore. Alo Pete, David. So tā noa ni e te mokalati tau o si anga mahipe ia o kulahi no tala noa i o hangere waia ko te mokalati o tahape. Ka ko te mokalati fuia i mamani o ulahi ngahi te mokalati ia. Ange ko whiui o wai ngahe o kehe ai nā tūla o e te mokalati. Ko mea mea mahi noia i he rea te mokalati. Koe tukau mawhken me kau kaisi. Ko rea koe te mō he koe kakai. Pa koe pule koe whiko aku mo kakai. O kuua rewa anga no whakau ingai. Pa lawa rewa ke tau suahi anga kehe koe ne te mokalati. Tau pehe te wita tau whangatangata pe tau tala noa ki ngai whanua e Pasifiki e mne lawa pe ia huru i mai ai kehe te mokalati i mamana e. Ko te whito o whakaukau mo e tukau ma ka te mokalati o te whito uraki ko Britania. Ko e whanua whoki na e pule i whakatui, paukei pule i whakatui pera Britania. Na whao mo e whare area. Ai koe whare area o kuia i koe kakai. Ai kono pule i koe o te mokalati i ngahi pule whakatu i koe ni o Whakapitania o hako mai a mei he whare area. Ka koe tui ia, koe ia pe ia uru, ka koe ngahi ngāu e ki hino whotutu e pule a ngāmu na whale mga mea katoa whakea mei he whare area. Sai, ko te mokalati e taha aku, whahinga te mokalati e taha aku, laha no ngāngi mamani, te mokalati kone tukau mai me Amerika. Aina kamata akia, ina e pule i whaka kolonia whaka Amerika, pa koe liukawa wane whai i Amerika, o i kai ke toi pule mai tu i he koe kolonia whaka Amerika tempoda. Ka harewa e Amerika ia o liukawa ai hatu i Britania, ka na fotu e na tōna pule anga pe ia o Amerika tawa taina me Britania. Sai, koe pule a, whainga te mokalati koe ia, antu ngā wake rea koe ni Palestini. Aia koe Palestini,
koe uluia puleanga, pea kehe pe ai ofisi mo ngā ue Palestini, mei he wharea area, ai koe wharea area, ko au I ngā ue kia I Amerika, na ngā wharea koe Congress. Sai, ai koe tau soke ngai whanua ka atoa te mokalake Pasifiki, ko whahi ngai ua. Koe whainga te mokalati koe ni, o kehe pega na tu au mai me Britania, ak pe uinga, koe mei ka atoa ngai whanua ia I Pasifiki, koe ngai kolonia ia o Britania, ngai taua. Sai, pea taim koe na nau tau atai nai, pa nau ngau ke pe na tau whahinga te mokalati koe ni, o kui koe te mokalati a Britania, wha ngau I Porikare ai rea o pehe koe Westminster motor, koe motor wha Westminster. Ko Amerika le wai, maha ke katoa ngai whanua kou te mokalati Pasifiki. O whahofo ke maa ka whanua pe ia e ua o ngā ngāk whahinga te mokalati Amerika. Ai ngai whanua pe ia I Micronesia, ak pea uhinga koe ngai whanua whakeni nai purei whakolonia e Amerika, he osko e tau hono ua. Ai koe tango na tau ataina whanki whanua e koe ni, mei Amerika, na ngā ngāk pe na tau ai te mokalati a Amerika. Ka toho si, whanua pe e ua, o ngā ngāki ko whanua koe ko Micronesia, ka mo whanua taha pe Micronesia o kui ko Palau. O koe pe mga whanua o ngā ngāki Palestini, ka koe ke te mokalati hange ko Amerika, he koe, te mokalati ko Amerika o ton ke mawahe au pito, mawahe pito pe ai ofisia Palestini, ai koe urue preanga, meihe ngā ue mo ofisi koe ni o wharearea. Ai a, whanua pe e ua ngā ngāki, ai sistem ko ia, koe motor ko ia. O koe pe mga whanua o ngā ngāki, ai lea koe ni, Palestini, ka oku I kai koe demokrata Amerika ia, ak me uhinga, he ofisi, o taha pe ai whale ia oe, pe koe ngā ue ia ai Palestini, pe a moe whale a lea. Ai a, man whakalea koe taha koe I sistem whakapitania, hange pe koe pai. Aini kou tawanga maheni ki ai. Ai a, koe kātoa ngai te mokalati ia, I Pasifiki, o whahinga e ua, o mei kehe kau kai ke hange o mahino le lea na whai kehe. Hange pua tātana, tau pehe koe mango, o kās kehe pe mango, ka koe whakaosi koe mango pe ia. Kuna ki kehe pe nga tau koe mango kai mata, koe mango ko mantu, koe mango lesi, koe mango akau. Ai a koe ngahi, ke te mokalati e kau tau tāno ke, ko hanga whamana te wita ba, ko seku hange ke, tu whawhehui mai ho mea mai ke tāno kene koe. Ko te mua ne whae ngā ua koe komiti pila kena, ka furu ma whanonga hawai. Nā laha pete kaka ia na na nau pehe mai e ngau tōru ia I he ngai whataha anga. Tenga tape I tonga tapu au ki wawau, hapai au kenga niwa. Ka whehui, kai pehe ka tokolai tahaka, nēni ina na whehui mai mea koen. Ki he sea, ai ka tamati pilake. O pehe, o mau tui mau tōru ke whai li liu. O mau tui ke tau toe, whakatemo kalati. Ka koe whehui, koe haka e temo kalati. Ai a, o kuhange ea koe hata hao, hoto apiu, kamata hiko mai te haka koe haka mei, pa pehe mai, koe au ia ko whie mau ape, kai mahi haka koe nahi mei. Ka koe whihui, koe haka e mei. Ai a, ko roto ia ke whai li liu pa temo kalati, tau teki fumahino whau, pe koe haka e temo kalati. Ai a, koe rea ia ko ngā vihi tainini. Te whanonga I a whainga wheitu pe koe whai kāwa, pe koe whewhi, pe koe whakataha, pe koe mea whakaporikare. He koe asenita koe pe koe terms of reference koe na mai ki komita e tupi ake, me ki asenita koe e te mokala. Ke pe he, moutakai o wakai, ko hae o pakakai, ke hiririfa te mokala ti. Hange nau tāno ki mua, koe Area pau pe tahane os famonia tule anga, ko area pau ko ni pe moe kaunga fa kule anga. Na ase area to mokalati. Te toi fa te mokalati ang
ai ngā kuleana. Ka toa unga ue koe ni hanga komite e tama pipilea ke na e komite tapatolu ai whale area ko Oreva. Ukata koe ka whinga ki sen ke tua e tau mea ai. Whinga ke tua ma. Ki e sea ai ka tama pipilea ke. O pehe, o mau tolu ke whai li riu. O mau tui ke tau toe, ka temo kalati. Ka koe whehu i. Koe haka e temo kalati. Aia, o kuhange ea koe hata o hao, hoto apiu, kamata hito mai te haka koe haka. Haka mei, pa pehe mai. Ko au ia ko whia maa wake, kai mahi haka koe nahi mei. Ka koe whehu i, koe haka e mei, koe haka e mei. Aia, ko roto ia ke whai li riu pa temo kalati, tau teki fumahino whau, pe koe haka e temo kalati. Aia, ko ere aia ko ngā ki tai nini. Te whanonga i, a whai ngā whai tuu, pe koe whai kāua, pe koe whewhi, pe koe whakataka, ngā mea whakaporikare. He koe asenita koe, pe koe terms of reference koe, nā mai ke komita e pipea ke, nā ke asia whai te mokalati. Ke pe he, mautakai o wakai, ko hae lopa kakai, ke hiriri wha te mokalati. Hange nau tāno ki mua, koe area pau pe tahane o whamone puleanga, koe area pau kweni pia moe kaungai wha puleanga. Nei asia ere to mokalati, ke toe wha te mokalati ai ngā puleanga. Ka toa u ngā ue kweni hange komite tamati pulea ke nei komite tapatolu ai whare area, koe komite whakatui Royal Commission. Koe te asea koe lea te mokalati. Aia koe lili uia nai whai pe ia. Koe hape mea kou tong te whai kai lili koe me whai. Kau mālohi mai no ngā koe lea te mokalati. Pato tui maha koe. O mau inga koe koe ia e tatano. E toi tā ka taki pe, koe huinga koe whainga maari e, hange ko mea kona ku ke lawe koe ke ai ke lawa ke o atu pēha ki i whehui. Hange ko mea kona ku ke lawe ke ai. Nā e kai ke asie fo irea te mokalati ia i he ngahi kaweiga ka au e koe a kahi COVID e. Ka ko mea ko tokanga rewa au ki ai. Ko whea rewa te mokalati o ku ia i atonga. Kadaki. Koe te mokalati koe o ku ia i atonga. Koe te mokalati pe koe nai whanau i atonga. Uwhanga whaitapu. Koe pule whakatui ai tui kada kau te whakarea. Koe pule whakakonistu tone ai tui pia moe wharea rea ki he whonua. Ai mea, ai au tabera tau, koe kai ko hate mokalatia nei o mai maha wheitu. Koe whatata mahi noin te vita. Ko Amerika oskoe na liu ka vai ai Tupitania pa na fotu na pule anga. Ain ko o ne US hoko anga whanua ia kehe i tabei Afrika mo mea oskoe tawa noa. Ko te mokalat ko ia na oskoe liu ka vai pa na fotu e konstitutoni. Te harewa konstitutoni o whamatara i mahino mai ai anga hano whalere ai pule anga ko ia. Whiri ai kakai e Palestini na whiri ki mo ka fa fonga fale alea mga mea ai ke konstitutone na fa o ihe os ali kava ai kakai na tolko na fa ali kava me liu ai ko fale mahino ta ko konstitutone ko ya ko fa o ia me he kakai sai ko demokrata Britania nege ke konstitutone ya ko ula bene fa o fale alea e fale pe fale alea fonua pea te kau be mo tu i ngai mea ko ia. Kana ke na fa na to ko instituton. Wa ke a honu te pe ke a ko instituton ia Britania. Sai ko ngai fonua ko ni. Ai ni ko na fa da tau ke te mokalati. Hango no sila. O ke ko instituton ia. Ko pe ngai la o ia
i whare a lea, ke whare a ke whonua. Pea koe uru e pule ngā ia, koe whakafofonga ia o e tu i Britania. Stai, koe, ngai whonua koe na e pule i whakakolonia e Britania. Tan koe na tau ataina ki. Tau ataina i, pana o ngā pe whonga koe Britania. Ain kou, oku, nau tei, uru pe pule ngā ia, koe ko wana pu hano ui, ki Britania ke tui. Ka nau whau pe, ka kono kehe. Os koe nau tau ataina, pa nau whau rewa nau tore na pondi stutone. Sai, ko wheu i whoki, ko wheu kai demokrati uki ato. Ko ia. Ko hari kai, ko demokrati na whanau i pe me tonga ake uhinga koe ni. Uruaki, os koe tau whaot whanua, pia malo hi koe ni ikuna tau whahau. Aia, ko tupo uruaki. Aia, hano whakatahta hai e whanua. Pane whaki rewa ai tau ataina. Aia koe, tawalo no wā. Pa leilai me tawalo no wā, o au ki taha waru fitu nima. Pe to fotu lewai ko nistu tone. Ai ko uhinga utari, ko nistu tone, ko me hao, me he tui, o i whanua. Mo tau ataina. Koe koha mea ia nai whao ehe kakai. Ai koe konistu tone ko tau koe lere maa mai te haoni. Kon whare ai taha. Koe konistu tone ia atupo uruaki. Koi. Pena tau whae liriu, na kake tau whao e tau tolha konistu tone fo ou. Na tau hape tau tolo toi ki whakarelei puhanole. Mono ai konistu tone atupo uruaki. Ango ke whalera kwe whanua. Ko liriu mo ni fogi ana ton ke fa e kakai han ko ni sutone fo ka no mo ni ne kai ke pehe liriu ya tonga pa ke ile mai pe tonga ia este mokalaki ko ni ai ni ko na to au mai me ko ni sutone mo to atai na ne fo aki e uak fa ai ko tari ko feu Io imagino pito to ta ai foi fehui ko li ko fema be foki ko hinga ko huiko ka fanungo pe ko fete mo kalati ko ni o biato nga mahino ia ai tari ko ni ku ke o mai malko ki fehui fa auspeni ke fainange ha o lave ko ki ha va ki ai kataki o mahino mai na kai ke kau ai fo ile ai ko te mo kalati he ka veinga ko ai ngahi kulupu ai ukulupu ko ni na fa o nga ko ni na mo takai holo moia i ngai whakataha ko di pia mo kakai toketa. Ko ko mea ko ki tokanga ki ai, ko ai kaweinga ia na mo takai holo moia i whakataha mo kakai. He kumahino nia na ikai ke asia i whoirea ia ko te mo kalati. Ka kulahi foki hono teke koe ni ke pehe ke toi whakatemo kalati ange toketa. Malo. e teke ka fate mo kalati ki au o katau me la mali e ko ni o lea ko na nga wa ke ale pa ko ni tu nga o ka ma fa pula Koi. e na asia o ko foi na foi ma to nga tu ke hetali ko na o fi ma o ke liu na mana o sila wa na foi ka venga na pe ke fai ha no siofi con istuto ne ke toi frate mo kalati an tu pi mo Matuka lea pau ni na tohi whakapaparang, ai ka wharea na ve to be more democratic. Ai ke tohi whakademokalati, ai ko tau pehe koe ke tohi whakademokalati angi, os mahino pe na ea demokalati, ka te ai ke tohi lahiang, angi ha tau pehe, te ki ai maha ki lusip e ua, ka ke whiunga taha, ai mahino na osi ai pe lusip, Kako te aike ua, aina pe to be more democratic. Ai koe, whale koe, e tunga ai kau ngai whapiranga he wafma. Sai, wafma no, koe terms of reference, koe tutuni ngā koe na mai he whale alea, ke komiti a tama, tupea ke, na ngā kia lea koe ke whakalelei, whakapolitikale. Ai a, hangai mai a tau pehe ke, nai ke pehe mai ke liliu, whakapolitikare pe mai whakalelei. Ai ko mena ngawe ke se ia ko ene tari ko ke kainga ke takilo tu. Ko mono pe ke to whakalelei e ko nistuto ni. Kam ko fau ha ko nistuto ni fo. Sai
But terms of reference, tutun nga ko komson niya ay kamatui sa sinima. Na uwi ko komson fakatui ki heliliu fakakonistu tone pea moe fili fonga fili ai fale alea. Toi taramai pe ko tutun ko ya que faha fale lei po li fakonistu tone. Pea moe faunga fili ko atonga. Kai ke ase lea fa demokalati. Ka was mahino pe ia e takai ko me kakai. Ka mane nga kakai lea demokalati. Ka man fo tutun nga we a fale alea na ke asia. He sai. Pe fai ko li u ia. Ko fale lei i pe ko nistutone. Ai ko no fale ata ke to fa demokalati angepe. I he tau demokalati fratong i ko nistutone ko. Ai ko fale ata ma me ngata ya uia te vita pa tone bla. Ko li fa demokalati mo ni ia ko fa ko nistutone fo o. Koi. Koi. Ai ko tau le ko ni. He kono mo ni na ka ko nistutone hata tan na mau takai ko ai. O a upe ke kau fa fonga oi. He nai ko miti na se ai fa fonga fica rocky. Toma tapa tempo ya a crispo hiva. Na ui ko miti li liu ai kakai. Koi. Penai pe no ngai. Na ngai pe ngai te stoi whakaukau ne fotu. Ango ko angai fonga fili mo tola kai. Kana ke ka kon istutone. Koi. O mahina kuhinga. Koi. Io, mai no pito. E pa foi na kon istutone foga pe mai. Koi, kon istutone. Koi. Sai pe fai ko liliu. Pata o sio deve pe. Oh. Ko kon istutone na mai ka foi mia pe ai ono na ai toi foi mia ai ono. Mahina. Koi. To wo foka ha benchmark. O mai he. Koi. Ke pe na o ate kon istutone. Pa mauliliu pe motore foi mea nima pe fiha. Kai toe. Koi. Ke whakatakat. O koe ke kon istutone. Aia, ko whenga liliu koe nai whai. Moana pito pe mo ngahi te whakaukau mo ha. O mai ke tai nimi pe he. Ke demokarati ka pule anga kakai. Ko hinga whaka demokarati ka kai nai whaka Amerika. Ko me nai whaka eke kakai. Ko tu ko na ka honi te vita. Koi. Hero na ke o sio ka kon istutone ha peitu mana. Ke a o mai e ke. Koi. Ke ngā oe komiti. Na i te pe ke aha kon istutone ia. Ke whakahu ka pe koe. Ko li reu mau whimau. Ko kon istutone e. Ko demokalati whimau. Ko hiwa ne hala. Pe tau toi whok tātoa pe. Ke kon istutone a tupo uru aki. Koi. O whai whanki hango e mea koe mea kei tama prinistu pe ake. Ke whalelei mo mono. Ai ka tau tūtai nimi. Konistutone pe ne taha koe ne fotu i ta wal fit nima. Me tau atai na whahau ko i ta walo noa. Ko ia pe ni tau ke lele maka o ke honi. Kono ke hepe o koe whanki whalelei. Ngahi mea ngahi lai kapa na hange i asia i haki umea pa whalelei. Lai kapa fo o whahu kai. Ka koe whale tatau pe ia te vita. Koi. Koi. He ko uhi a whoke, ko tairin ko whehui. Ko ngahi te mokalata ngā mamani, ne whenga hiriu kawa mo e tau mo ngahi mea ko ia. Pea whakotū lewa he whahinga koe na nau mālohi e nau konistutone. Hanko Amerika. Koi. Tu lewa he kakai e nau konistutone. Hanko vere mai Amerika o rāni. Ka uhange e mahalo. O kei lewa haha no whakalea. Koi. Ai whai, hanko ni o mai ka hantau kei long. Lahe whilawaki mo ngahi mea, ko demokalati hama, ton ke demokalati angi. Ka koe mo ni whunga na e ka mea na whakahu, mo tau mai ko haka demokalati ko ia. Koi. Ai ko tau mai peke tau ririu, uhange ka ngai whihui na wha mai whataka. Pai mo whai ririu maloto ki ai. Ka koe mea asea. E ka Steven ko haka demokalati. Oku, ko siko e te wita mahawa tige. O ke firmari ke formata io imagino que te auia Steven mea koni ku ke o mai ko ia fa fini ko hinga foki ko temo kalati e kula hinga hi
whaka uhinga I koia o temo kalati. Ka koe ku whehui whoke aku ani ko mea pe ko whe a whainga temo kalati koni o ku iai a tonga. O hanga koni kuke o mai koni na toki osi koni o toki o mai ko uhinga ka pau ko no mo ni ke wha o hakoni stu tone fo o. Ka kuia I whoke ngahi mea mahu inga I he koni stu tone motua ai aku no foi ai con institutone pato no fo be ta wata ina toke ta ko o hange ko ni ko la ko kere mo la sapate mo la ko me mahu inga o pitoia o ku he con institutone pato no fo be I la ko ta wata ina ka ku ke pehe ka pau lava ke fa o con institutone fo o ku ke be loto ka kai ke to o tau kere tau ki mata I kolo ta tau mau o whakafoki ki loto ke pure anga pako ilonga pe ta ku ya ne pa anga te ama o hano kere o hanga I ko tau tolu ko I murini. O karati koni o kuiai a tonga. O hanga koni kuke o mai koni na toki osi koni o toki o mai ko uhinga ka pau ko no mo ni ke fa o hakoni stu tone fo o ka kuia I whoke ngahi mea mahu inga I he koni stu tone motua ai aku no foi ai he koni stu tone pato no fo be ta wata ina toke ta ko o hange koni ko la ko kere mo la sapate mo la ko me mahu inga o pitoia o ku he koni stu tone pato no fo be I he la ko ta wata ina ka ku ke pehe ka pau lava ke fa o hakoni stu tone fo o ku ke be loto kakai ke to o tau kere tau ki mata I kolo ta tau mau o whakafoki ki loto ke pure anga pako ilonga pe ta ku ya ne pa anga pe ma o hano kere o hange ko tau tolu ko I murini ka go hange ko ni ku tau whakatau api I murini Steven ka pai ke o se totongi kere ko te pahi a pe ko he no fo api mo totongi ka pau te no fo api tau ni tolu ngo fulu ko totongi pe kere tau tolu ngo fulu ka ku ke pehere ka pau liriu con istutone pe fo tali he kakai ke whakafoke kere ki loto ke pure ngā ke tau wahe whakatau paanga peikai ka uia ko para malahi ya ko be ko ke tano ke te ita mo be te ka me fai ki ko ka nga whakate ko para malahi ko ia mai ko whinga liriu me ngā partner foto pe nai taki ai a Crispo hiwa tamoia ani ko nai karemia anga ulau nega ke ha konstitutone na o mai koi ko konstitutone o mau fi mau koi pesio ke kakai pa fano tala no pa tau pe ko menu roto ke kakai koi a ko pa por ma fo ko fai finga li liu ye on kang matu ko konstitutone tu po ua koi aya ko ano ngahi Pouturiki o naia. Ai ko na uhinga ke ai ka utaki o tu. Pouturiki falo po ina no to ke liliu. Koi. Ai lemo ko uhinga ku ya. Ko me go la ko te mo ka to fai tano ga ke pe. O ai ka hanga ko nusila pe ko fisi pe ko Amerika, Ai pa fo ka fisi ko isto to na ni fitu. Ka le na tawa tai na me fitu noa. Koi. O ele ko pe konsultor. Ka ko uhinga ku ya. O teke o futa mahino au pito ngai tano e ko ke te mo kalati. Koi. E teke o maha kon institutone tau sio ki ai. Ko mea ko te mo kalati. Koi. Te ka tau ne fia no fai finga liliu. Ne ton fuke o maha kon institutone ko kon institutone ni o ko te mo kalati. Pa ko mea no mau fia mau pe ave sio ke kakai lau e kakai pa fihu i kakai pa tali. Pa mahino ko ia. Pe fai leva finga liliu. Ko fe con istutone fai aquí. Con istutone por aquí, porque con istutone fo. Au panga fo ta me a te vita. Fai mai ta fenga li o mai ke tu ngai. Tau tano ta doria ke me na ke me a pehe. Koi. Tau tano do ke con istutone fratemo karat ke ne teke frahu ma con istutone fratemo karat ne teke fa ta hai. Teke fa con istutone ko ia. Koi. Te ka pa na fa con istutone ko ia. He kai te he la hora u komiti ko ni ta kai hora u korope ko
Peko e komisen e tu i. Ko mai pe demokrati pa fai pala tai kai pa am ki kakai na se ge. Se va ve. Koia, koia. E ko hinga tata no ko ngo ha fai ke demokrati. Mai no mai pe lei pe tau tu ui fe te vita. Koia. Koia. Ai ke. Ai ko ko angra ka kon mo ni na ya ko lili ko na fai ia. Me wa tata o mai ka hon mo te fe nga lili fo ko ha ngai me ko ia. Ko te whenga pēia ke liliu ai mea pēia nai whao e tupo ua. Koi. Tau te konistu tone ko ia ko konistu tone a tupo ua. Ko whehui. Sabe ko ki whehui ta ko te wiki. Ko ilo o gulahe o tala noa mo e kakai ilo ka pukai. Koi. Ko whea tu te wiki. Ko whea konistu tone whaka te mokarati konu whaikai ai whelawa ki mo tala noa. Ko ena kwa vitu ia te vita fufu e me bega. Ai mai ke tau. E kai o hange malo apito to ke tala ka hange ko me ko ku ke tu ma ka tau. Kurahi foke ngahi mea o ku hoko i tu apure anga i muri o fusi atu ki tonga. Ke pehe o hange ko ni o ku tau ke tani mi tonga e kaveinga ki he pure anga whakakolo. Ani ko o ku i muri ni ani ko hange ko ni ka pa ko kansol ko na o kalani. Ai kuna hanga na to pure anga whakakolo ia. E kansol ko na o kalani. O pure i mea katoa o pia i mea o kalani o kuan. Mea ke he halamba e wakapuna ko e vai mo mea kotoa. Na wanta kotoa i he pure anga whakakolo o kalani. Ko whakatemo kalatia. Ko fusi ko ni ko hinga ko mea. Ko fusi ko ni mea ko ni ki muri. Ko o si foloa ke taimi ke fai ha fa ka fa fonga ka kai ka kai na lot na to biai he more pa anga ya ko na fa ke na campaign e to beta ko anga ko si o ko ki ke fa ko o hanga penia ko ta foto pa ki ko tonga ko ia o ke nga la o ke fa la o me ko ya pai pe ko ia o ta no pa ki pe ko ia ko tinga hala o ke pa ti he kai ka pati ta ka pati pa ko ta ki pe la pati ke ki demokrati ka pa ko pati to la ta ai fi ko fa le ale o ke te o ia fi fa le ale ko pa ya a ve foi imagina o fi ko ya ki he ulo pule anga pe ko high commission pe ba ho pa le mi le ba ka men ta te ai fa le ale a fi no inga te ka hala ke pati ko o hange pe ko pure fa ko ro na be ta no ki ta o sangi te ka hala ke pa pa ta ya ta na ta anga ki ta kai ka ti hang ko rate ko ni rate ko fa ta to tongi no si la me ko pe ale ta na pa as pa fa i lo ya ta fa ke ka ha pa te ka hala ke me ko ya te ka pa me hala na finga mai finga di o foto mai hanga hila ka mai mo foto mai parti mga himea. Ko ni hoko pe li ko ula o nga o. Koi. Tau le matang. Ka wange ko aia ke tau ka puru ka mai foi puru ya pa tau soka tau to. Koi. Kai mai ne pu pe la ko tau nga o. Ko me ga o to hange te vita. O ka wa fa ko ula nga himea ton ke fa le ma me ko ka me ya ha ta. Koi. Ka ko me ko to nge ai ke mau e tau me. Koi. Ke wa tu ha ta ta mai o ton ke pe mo pe pa tau arwai. O sa nge ya o ali to ha li fa pa tau to ta ko ta to. To ta. Ta nge ko tau le to. Koi. Ko fa malo wat ko ka ta mi ko fa malo la apito he fa fini la apito ngai me ta no aki ai pe mai no apito he ko ka fo kia e ka venga o ku fenga la ai o tau takai te mahino pe mo fusi ke te whakatemo kalati angi ka hiri ko ia o ku ia pe temo kalati ia ka o kai pe whai hanga au e ia ki ai o hange ko mea koni ko hinga ko ki ai ko no whala awhi taimi lahi o whakawhihu e mea ka te ko kore pe ke tato e whoki mai e ka au i ta polo kalama ka ko whamalo atu e whawhini ko hui ko ta taimi lava lele a pita polo kalama i he whawhini whamalo ke ka o motolu koini o kumo whanongo mai ki he polo kalama e whawhini mo toi mea mai pe taimi tatau ka tau ke tau whanongo pe ki a toki ta Steven Halapua i he vahe he u ka veinga lele i koini toki ta malo au pito Mabito.
Ai, au. Mutong mea mai ki he prokalama koena e whakarere atua he o tama. Na tau tānoa fo ki he te mokalati pia mo konistutone. Hanga toke tāhalapua hene o whakamahino au pito. Koe te mokalati na o te mokalati pia tonga e. Ka koe te mokalati pia tonga. Ka koe te mokalati a tonga na e whakaotua pe ia. Ka koe whatu pe tu po uaki. Pau whenga toke tānge mahino ka tau tolu. Pau te geiga tau te mokalati ai kakai. Te geiga tau whau ha tau konistutone. O tau ke whetakai pe. Pea moe tau hei whetakai pe moe konistutone na e whatu e tupo uruaki. Ko ia ai, ko tupo uruaki pe ko e hero. He ku tau ke ilalo awa, mo malu, ihe konistutone ko ia. Tau mono, ihe konistutone pe. Tika ika hataha i tonga, ke lau ko helo ko ne whau ha ne konistutone. Nako mea whima oe ke whakamahino, o tau kei malu pe i he konistutone e tupo uruaki, pea ko tupo uruaki pe ko e helo, ko tau tolu ko fukau kai koa katoa pe tau tolu, o tau whakataha pe tau tolu ke kai koa ko e tau mea aia. Pea ko fia au pito he fia fini ulawa ato e tau ki, fui pulwawe ko e ni, pea ko whamalo lahi atu, e kei kau mai pe o tua he tau ngahi mea kotoa pe, e tau whawhetai e ke he o tua, tamai mafu koe mau, o tua ai a Fiona, ko mau tolu koe whanau whakatupu hou hau, wau sia mai ngata anga, program hai a koeni, wau whamalo atu tamai ka pau unaha maurea wika i tau pe hoa pa mo whinangaro maa. Oni, a whakamore aki mau tolu, o whatatau ke lahi ho ke resi, pa mo o arofa, tō mui eni, koe mau whilau tuku i o ao, koe si i kau PFT a koeni, ho koe tau walutaha, tau ono tolu, me tau fitu e o tua, mau tuku atuia ki ho ori ta whilau, o whakeo koe mau lotu moe hu, koe mau whakamono ia, koe insendi sina mukakala ia, e ringi nau tolu ku hoko sia ho nau PFT he ahoni. Mai koe halanga e oe aho, mono toenga, mau kore peke hifo mai, ai lau maari o tataki ki mau tolu, whama o popo ki mau tolu, teu ke whanonga ia oe po koe ni ki ano afo o e tak, mau loto peke kau mai aho a fio. Ke whawhanga pēa ki mau tolu a ke māmo, ui whakainu he vai ola. Whakawelo ta vai pēa koe keresu mau eiko si suklai si, o whakatua koe tamai. Wheo ki lau maari e mao ni o nike, no wheteng mau tolu ona to hiki, ai whaipo ta ngata. Amen. O whalahe ka mau tolu, tau toki sio, a pongpongi, lewe e malanga, kau ta tawatu.